Werne Deutsch. Merhaba hevalên hêja. Bi dersekî nû ez li pêşberî we me. Dersa me ya îro als ob. Als ob gehanek e di hevokan digihîjine hev. Hevok kîjan hevoka hevokên Hauptsatz und Nebensatz digihîjine hev. Pekî kurala me çi ye? Pêşî Hauptsatz tê. Piştre bênok em ê deynin û piştre als ob em ê binivîsin û herî dawî jî Nebensatz. Nebensatz jî em ê li gorî Konjunktiv zwei em ê binivîsin. Konjunktiv zwei çi bû? Hätte, wäre, würde evana Konjunktiv zwei bûn. Li ser mînaka em ê baştir fam bikin. Er tut so, als ob alles, er alles wüsste. Dibe ku ew wisa tev digere, ew wisa tev digere, als ob er alles wüsste. Te dibê qey ew her tişt dizane. Als ob li vir tê wateya te dibê qey. Wekî ku ew her tişt dizane. Yan jî. Sie spricht, als ob sie das schon erlebt hätte. Sie spricht dibê ew diaxive als ob sie das schon erlebt hätte wekî ku ew jiyabûye. Yani berê berê de vî tiştî jiyaye. Er schaut mich an, als ob er mich nicht kennen würde. Dibê ew wisa li min mêze dike, tu dibê qey ew min nas nake. Kennen naskirine würde jî Konjunktiv zwei ye. Du tust so, als ob dir alles egal wäre. Dibê tu wisa tev digerî wekî ku ji te re ferq nake. Du tust so, als ob dir alles egal wäre. Sie redet ew diaxive als ob sie die Chefin wäre. Dibê ew wisa diaxive ku te dibê qey şef e. Wekî wekî şef diaxive. Xwe şef dizane. Halbuki ne şef e. Er tat so, als ob er krank gewesen wäre. Li vir tat dema borî hatiye nivîsandin. Präteritum, Präterituma çi? Tun. Er tat so ew tev digere als ob er krank gewesen wäre. Yani dibê ew wisa tev digere ku tu dibê qey nexweş e. Lê halbuki ne nexweş e. Em çend heb Übung ser Übunga em ê bêhtir fam bikin. Çend heb Übung hene alıştırma. Er tut so Punkt Punkt Punkt. Em ê çi bînin vê dara? Ya em ê çi bînin? Als ob em ê her pêşî em ê bînin û piştre em ê er bînin. Er viel Geld hätte. Haben Konjunktiv zwei da dibe çi dibe? Hätte. Sie redet ew diaxive als ob alles besser wissen em ê çi bikin? Als ob sie alles besser wüssten. Wüssten em ê bêjin wüssten. Yan jî wüsstet li gorî ziyê. Du schaust mich an, tu wisa li min dinêrî, mich nicht verstehen. Als ob du mich nicht verstehen würde em ê vê dera bînin. Konjunktiv zwei. Tu wisa li min dinêrî, tu dibê qey tu min fam nakî. Das Kind spielt dibê zarok dileyîze. Es ein Auto fahren. Hmm. Als ob es li vir Kinde, das Kinde. Es ein Auto fahren würde em ê bînin. Dibê zarok wisa dileyze tetbîqê erebe dajo. Lê najo. Er benimmt sich er der Chef sein. Dibê ew wisa difikire ku als ob er der Chef wäre. Tetbîqê şef e. Belê. Dersa me ya îro bi vî hawî bû, als ob bû. Hêvîdar im we fam kiribe. Heke we eciband, be vî dersê eciband ji kerema xwe re me biecibînin und me bişopînin und şîrove bikin. Şîroveyên we jî girîng e. Hûn noxtekî jî binivîsin. Hûn ê piştgirî bidin min. Spas ji bo we re ji niha. Bimînin bi xêr û xweşî de. Bi xatirê we.